Chino mani kukusama machote. Ay, children. Ay, man. Keep. Keep ni kukusama machote. Keep. Ukaki upian. Hey, kaki. Keep. Kuteni zisokoleza. Jikelani ku. Keep. Ele kati yenza ntoni? Keep. Lambile. Iphi la nkunzi fondini? Sewokwene yabona ke ngoku. Yabona. Keep. Ndishotelwe la nkunzi kanjani? Hey. Sikumkani. Chini children. Hayi kumkani. Nizothini kwakusasa apha? Kumkani ubuthema sikibu awuzithi ngokuyi. Children. Qalani nibulise. Qalani nibulise yintoni nisayokutyula ukuthungu nje ngo? Moyo kumkani. Ya marasta nithi kutheni ke ngoko? Ubusiphi. Inguku masawuzithi mos. Inyama awuyithi kumkani. Inyama andiyityi. Yuthi kutheni ngathi niyalahleka nje nina nje. Mamela yuthi into endingayenziyo mna kukutya idead. Uyayazi idead? Ya, idead zezanyama zo my friend fumaniseka sezixheliwe already nezantontoni. So irasta liyazixhelela. Umzekelo bani nofuye inkukhu wena yuthi ngubani ozaba nenkukhu? Inkukhu zizaba extinct. Yalazi laa nto kuthiwa kube extinct? Ya, laa nto uba iinkukhu zingabikho forever. So I must keep in nature wena youth. Yabo. Umzekelo ndinawo namaqanda mna endlini mna youth. Hayu. Nibe nizothini ke ngoku youth? Nisaxelela bangalokhu. Lapha ndibona inkukhu apha kodwa inyama awuyibulali. Youth, doesn't mina ngiqheli apha. Ucima ndingafuya nje tani? Marasta sanundenzela loo nto apha, sanundenzela loo nto. Yabona ngoku ndikhulelwa yina ntsika apha. Awu. Ya youth, no. Ningahamba youth kodwa ke it's fine marasta. Sicele mpika. Chini. Ziyakhula iinkukhu zam. Qha lena mani inkunzi andiyiboni ngoku. Iyephi la nkunzi wena? Hey. Yabona ke ngoku. And laa ntwana yangapha next door, laa ntwana yangapha next door andiyithembi le. Ayihleli nje yaqhotswa pha. Yes.